So, adi, mapaso. Parang maganda ang New Year ngayon, hindi na ulan. Sana hanggang New Year hindi umulan. So, anyway guys, no? Tapos naman yana, kay tapos naman kit magkinaon san mga prito, mga karne. So, baga makuan na, karuyag naman natin may sabaw. So, yana kay magsasabaw kita san isda nga normal la nga sinabawan. Waray mantika. So, kumbaga gintatawag sa probinsya kay tinula. Dinhi, an tinula nga kuan, an tawag nga tinula sa Manila, it's manok. Sa probinsya, it tinula, pangkalahatan. Tinulang isda, tinulang manok, basta tinula, tinula na yun. Ano na iton, iton nga, pare-parehas la iton tinula. Depende na la kun ano it tulaon, tulaon nga isda. Pero minsan, diri gintatawag nga sinabawan. An dinhi tawag sa Manila nga isda, sinabawan. Ba, sinabawan, ambot kun ano an iba tawag, sinabawang isda. Kun tinula, manok gud ton nga sigurado. Pero sa probinsya, tinula ngatanan. Tulaan, isda, sabwi. Usa la iton, sabawi an manok. Tulaan manok, isda, tulaa, sabawi, usa gud la iton nga tawag. So, yana, magsasabaw kita. May-ada kita ngadi tulo ka buok nga pampano. Ginbutngan ko ini kuan tubig kay baga matugnaw pa man, tikang pa sa kuan, sa Ocean Deep. Ayan, may tulo kita nga kabug-os nga pampano, dagko ini siya, gagin. Ginutod-utod ko la. Kuan ini, paborito ko ni siya nga isda. Kuan, didto na an palit sa kuan, sa market, dako nga market. So, tulo iton kabuok, duha nga ulo ngan usa nga ukig. So, may-ada kita ngadi, sinabawan gud la ini, sibuyas, ayan, may-ada kita kamatis, may-ada kita nga luya, ngan may-ada sini nga tanglad, siring pa sa kuan, paa san manok. So, may-ada sini, no. Tapos, an aton baga gulay, adi, nga pampatalino, malunggay. Magmalunggay para humaba an kinabuhi. So, may-ada pa ngadi nga nasobra nga isda. Kakulop pa dinhi sa kadlaw. Kuan ini siya sa bato nga isda. Diri pa ini siya kuan kay pira na pala diri kuan, papinit ko la ini sa diri sa kuan, sa kwarto. So, tatanggalon ko la sini an isda, an sabaw, ilalabigar ko na, kanang gulay liwat. Kay kakarag ilabog. May makuan ton nga isda marasa. Waray kauna san akon kuan, anak. Busog man nakakulop kay didto kami nag-inirignom. So, baga, karuyag ko umigop san nayano la nga sabaw. So, magtutula kita. Yana, nagpapakulop ak tubig para diri la mag-iha, makatula. So, adi, magbubutang na kit sini nga tubig didi. Mapaso na ini siya, kay gindanggahan ko na. Aw, ba? Waray to siya mantika. So, dito mag-iiha, kaladkad dayon kay paras man sira kuan. Mapaso an ulo. O, tama la adto, kay an sobra sun nga sabaw aton ikarigo. Karigo naton sobra nga sabaw para pira ka adlaw nga diri ka pag-uhawon san sabaw. So, itatalbaw na naton nga paa san manok. Ngan, siyempre, ini nga mga rekado, sibuyas, an ito. No, yano gud la ini siya. Yan, siyempre, titimplahan na naton iton san mga pinagbabawal nga teknik para sigurado nga may rasa. Unahon na naton nga kuan, asin. Siyempre, magbubutang kit sini nga Panda. Kita ini nga Panda, an akon aram nga Panda nagde-deliver. Pero ini amo it ibubutang naton. Amo ton. Bukog kuno iton, guys, an mga tawo. Yatay. So, kaladkad na siya nga daan. Tinimplahan na naton iton, tas butangan naton ini san, adi nga paminta. Bug-uson la naton. Para gihapon rumasa. So, huhulton la to naton anay magbukal-bukal. Tapos itatalbaw na nat isda. So, adi, kaladkad na, uho. Mapaso na't ulo. Di ba? Malin-aw. Malin-aw pagkarikot nanganak niya. So, aton ibutang ini nga Ocean Deep. Kuan na siya, diri na gud duro nga matugnaw. So, butang naton na talbaw para makit-an. Marasa ini siya nga isda, guys. Uy, may nahabilin pa nga kuan. Luya, karag, italbaw naton. So, ukayon la ito naton magamay. Hasta san pagkuan, laswai. O, di ba? Pagkaladkad sito niyan, aton iton titikman, kumbaga, marasa. At syempre, aton na ini, kuan, bubuksan. Aton tinago. Ada. Di ba? Bukal na. Kaupay san bukal. Kusog an kaladkad, o. Kitaa, mis waray ano, mis waray mantika, nanlantap an sabaw. Kay matambok man an isda. Di ba? Dako isda. Kay dagko ini nga isda pa, iha-ihaon la naton kay bangin hilaw pa. So, yana, titikman la ini naton. Tikman anay naton. Sus, marasa. Makadamo ka gud kan-on. So, niyan na naton ibutang it malunggay kay bangin magpait. Pakuluan pa naton sobra. Yun. Buksan na natin ang ating isda. Siyempre, kay timplado na ini, ibutang na naton an aton malunggay. Igilid la naton kay para diri magsamok. Kay nadiri an usa siton nga malunggay. Para pag kinuha, hakupon na la tanan. Yun. Na. Tapos, idasok-dasok naton gamay para matubigan. Karasa daw, o, ha? O, kitaa. Kaano karasa siton, o. Tama la ito nga sabaw. Sus, karasa ini kun hubog-hubog ka. Ba, kun hubog-hubog ka, kamawmaw-mawmaw imo pala ini, marasa ini paghigop it sabaw. Hala, usa pa. Perfect. Adi na an aton kuan, isda, sinabawan nga isda. Di ba? Karasa, guys, oho. Tara, mangaon na kita. Mangaon na kita, guys. Sabaw. Sabaw kit anay. Simpleng ulam. Simpleng tanghalian. Nak, gulay gusto mo? Malunggay. Sige natin sa mga unang subo. Sabaw pa lang, ulam na. Ang taba.